ajakan Allah. Bisa dicoba dulu Bapak. Jadi kalau kira-kira ada kekurangan kita dulu. Tes dulu. namanya Terima kasih. Ya, ya. Ya, M. Afif Salahuddin. Nanti setelah wali manggil, hai Afif Salahuddin, ya, namanya saya. Lalu lanjutkan Bapak. Hai Muhammad Afif Salahuddin. Saya nikahkan anak kandung saya bernama Yuwendalia kepada engkau dengan mas kawin berupa emas 30 gram dibayar tunai. Kontak. Mantul. Saudara Afif, setelah selesai nanti melanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Al-Azim. La ilaha illallah wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Dek, sedap. Kasih mic nih Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi Muhammad adalah utusan Allah. La ilaha illallah.